Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, panglalah penyakit mulut dan kuku atau PMK kaurati becik olih pemerintah Kabupaten Badung. Rauh mangkin Badung sampun ngwentuk satuan tugas utawi Satgas PMK pinaka pangupaya nambakin panglimbakang panyungkan inucap. Sekda Badung Wayan Ade Arnawa ritatkala nganter langsung pembentukan Satgas PMK nlatarang nampenin panglalah penyakit mulut dan kuku pada hewan kantos akeh ternak mati muatang di gelis penampen anut ring putusan Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana nomor 47 tahun 2022 tentang penetapan status keadaan tertentu darurat penyakit mulut dan kuku. Punika mawinan paiketan dane sampun nguduhang kalaksa BPBD mangda digelis ngwentuk drap-drap SK, tus sapisanan nyobiahang majeng tim-tim sane mungguh ring SK Satgas PMK punika. Raris risampun SK kawentuk, selanturnyane mangda nabdabin angga saha maupaya megat panglalahnyane saking ternak sane keni PMK. Satgas PMK sane sampun polih amongan suang-suang raris digelis mamargi ring lapangan ring sajeroning nambakin PMK nenten kantos ngranjing ka Badung. Dane taler nguduhang majeng Kadis Pertanian dan Pangan antuk mestikeang wilangan vaksin sane katrima saking pusat tur kawentenan ternak sane pacang miolihang vaksin PMK. Parwata Bali Post nguningayang.